fyswn ni'n cynghori nhw i wneud defnydd o'r Gymraeg yn bendant, oherwydd, a dyn ni'n hapus i helpu fe hynny gyda llaw. Dyn ni wedi helpu ambell i fusnes i gyfieithu datganiadau i fynd ar-lein ag ati, a maen nhw wedi gweld ymateb positif iawn tuag at y datganiadau hynny. Ac ie, fel ni'n deud, mae'r gymuned, mae'r bobl yn Wrecsam yn falch iawn o'i Cymreictod, ac mae wedi dod yn rhywbeth reit naturiol i fod yn ddwyieithog. Mae pobl di-Gymraeg yn dod yma, maen nhw'n gwylio bêl-droed y rygbi efo sylwebaeth yn Gymraeg, a maen nhw'n gweld hynny'n hollol naturiol. Dwi'n wedi clywed gair o gwyno am hynny, maen nhw'n hapus i ddod yma a clywed y Gymraeg. Felly, ie, dwi'n meddwl mae'n gefnogaeth, mae'r twf yn y byd addysg yn y dre yn syfrdanol, sydd hefyd yn dangos cefnogaeth a balchder tuag at yr iaith. Felly ie, gall o mond bod yn rhywbeth positif i fusnes, fyswn i'n dweud, i ddefnyddio'r iaith Gymraeg.